Tu racontes des histoires avec des larmes bien placées. Des phrases choisies pour faire croire que t'as trop aimé. Mais les gens qui regardent juste un peu plus loin voient surtout quelqu'un qui s'est transformé le chaos en spectacle permanent. T'as toujours aimé les rôles sauveurs, le cœur brisé, l'homme incompris, celui qui donne tout, celui qu'on abandonne sans raison. Mais derrière les grands discours, il y avait toujours des portes entrouvertes pour d'autres femmes, des regards ailleurs, des messages effacés, des confidences partagées à la mauvaise personne. Des secrets utilisés comme monnaie d'attention. T'aimais dire que t'étais sincère pendant que tu changeais de visage selon la personne devant toi. Avec certaines t'étais le romantique détruit, avec d'autres le gars fragile qu'il fallait sauver. Et ailleurs encore, tu jouais carrément une autre vie. T'as construit tellement de personnages que même toi tu sais plus lequel est réel. Et le pire, c'est que tu regardais les femmes se détruire entre elles pendant que toi tu restais au centre, comme si tout ce chaos prouvait ta valeur. Tu nourrissais les conflits, tu soufflais les braises, tu laissais des demi-vérités circuler. Tu donnais une version à chacune, juste assez différente pour rester le seul gentil dans l'histoire. Puis tu revenais avec ton air innocent. Je comprends pas pourquoi ça finit toujours mal, mais quelqu'un qui attire constamment les mêmes tempêtes finit par devoir regarder la seule constante dans l'histoire. Toi, tu voulais être désiré partout, comme si l'attention pouvait remplir quelque chose de vide à l'intérieur. Alors tu laissais toujours une trace quelque part, un compliment ici, une proximité là, une porte jamais complètement fermée. Et quand une femme commençait à voir clair, tu retournais l'histoire. D'un coup elle devenait folle, toxique, jalouse, instable, trop intense. Avait cette manière de salir doucement les gens, sans jamais avoir l'air méchant. Toujours subtil, toujours calculé, toujours assez pour salir une image, mais jamais assez pour que les autres voient tes mains dedans. Tu partageais les conversations privées, les blessures, les moments de faiblesse, comme si la douleur des autres était juste du contenu pour nourrir ton personnage. Et malgré tout ça, tu continuais à parler de loyauté, de respect, de vérité. C'est fascinant comment certaines personnes dénoncent exactement ce qu'elles sont. Tu cries manipulation pour cacher ton reflet. Tu joues la victime dès que le masque commence à tomber. Tu blesses puis tu pleures comme si t'étais innocent. Mais les vrais prédateurs émotionnels savent pleurer doucement. Toujours besoin d'attention, toujours besoin d'être choisi, toujours besoin qu'une femme te regarde pour exister un peu plus. Toujours besoin d'un nouveau décor quand l'ancien découvre enfin la vérité. Mais moi j'ai quitté le théâtre, depuis ce silence t'es encore là à parler dans le vide. Le plus drôle, c'est que j'ai longtemps cru tes versions. J'ai détesté des personnes que j'aurais jamais dû voir comme des ennemis. Parce que toi, tu savais raconter les choses à moitié. Tu créais des camps, tu faisais circuler des tensions. Tu rapprochais les gens puis les retournais l'un contre l'autre. Et après, tu venais récupérer les morceaux en jouant le seul être honnête au milieu du désastre. Mais les vérités finissent toujours par sortir petit à petit, à travers des détails qui se recoupent, des histoires qui reviennent, des contradictions trop répétées pour être ignorées. Et soudain, le personnage commence à craquer. L'image du gars sensible devient celle d'un homme incapable d'être seul avec lui-même. Alors il séduit, il promet, il attire, il provoque des liens rapides et intenses, juste pour sentir qu'il existe encore dans les yeux de quelqu'un. Puis quand la réalité revient, tout explose encore. Et toi, tu recommences le même scénario avec une nouvelle personne. Tu voulais être le centre de tous les regards, maintenant ton royaume est rempli de cœurs fatigués. Chaque femme repart avec une version différente de toi, parce qu'aucune n'a connu ton vrai visage au complet. Tu collectionnes les émotions comme des trophées, puis tu postes ta tristesse pour qu'on te sauve encore. Mais quelqu'un qui aime vraiment n'utilise pas les blessures des autres pour construire son personnage de martyr, ni des faux rôles pour cacher qui il est vraiment. Tu peux continuer à raconter ton histoire, à jouer l'homme détruit, à faire croire que t'as juste trop aimé. Mais les gens qui savent vraiment lire entre les lignes, ils vaut autre chose maintenant. Ils
vois les mensonges cachés derrière le romantisme, les manipulations derrière les larmes, les jeux derrière la douceur, les masques derrière le personnage. Et moi, j'ai arrêté de te regarder depuis longtemps. T'étais convaincu d'être inoubliable, mais une fois le brouillard disparaît, il reste juste quelqu'un terrifié d'être seul avec lui-même.